Abashoferi batwara abantu baba bagiye kera. Ubu ndiko ndashaka kwigira imuyinga nje kuraba mama kwa muganga. None bano bantu baguma bamevye, mama kwe ndaza kumushikira gute? Ndimo. Ni sawa. Ni sawa. Ufashe ahe kuri ngaha? Shaka kweli ngiye kuraba mama imuyinga kweli. Imana yanjye kwa mushoferi ngaho ndimo ndigira ngaho hepfo kwitembera kuri ayo mugende. Sha je mbona n'umushoferi yateje. Je mbona amenga nojya kwicara hajya nkona murindiri. Nta sore, tugende. Yicariye hano mani tumurindiri. Nta na kimwe. Amapore muvandimwe. Burya umuvyeyi arazimvye. Umuvyeyi ni ingorane. Wosanga abashoferi burya nk'ubu yagiye kwitembera, agiye kunywera ibiyeri aho yokwakiriye abakiriya, ugiye ku modoka si umusange. Shagenge, reka ndindire, imana wasangiramo mpaye ne muhungu impaye makuru. Amakuru ayahe? Ivyo kivumbuzi arimwo muri ino minsi ntavyutse. Yeye kivumbuzi aheruka gusohora komedi. Ari umuzehe. Ego mani. Shagenge, urya muzehe abuze gusubira kurima muri komedi, ntaco azohanoba. Sha muhungu, ahubwo abuze kuronda aho yahirira ihene ca yahirira nawe ni makomedi, nta kintu azoronkamo, narekere twebwe twiyandikira izina, nawe ndi we yarashaje. Komedi ziraryoshemo. Yego kweli. Ego. Sha muhungu, je ndabona amasaha aragiye, kangende kuraba ko ndonka wa mushoferi ndebe yuko yojabuka. Erega nanjye ntiwosiga none uca nkuma ngaho arimo ndakora iki? Reka tujyane. Sawa. Sha nibyo nyene urashaje. None kuba ndimo ndacagura utudara tw'umwana wanje ni isharu ugize cane. Werindira uzovyumva. Ah, genda, ivyo ntibikuraba, ivyo numva sinzaba numva amahera amuginga. Bamubwira ko uriko urangora cane ibi nuko uranda bibaze kugenda kuko ndagukora cane ibyo. Numbwire n'ivyo ushaka kumbwira, ureke kuguma untwara cane. Mfise muhungu, wowe burya hari ikintu utari kuramenya neza. Wowe urazi ibintu biriko biraba muri iyi minsi? Ibintu bimeze gute? Uburyo ubu ishure ryata rigiye gutangura, kandi urabona ishure rigiye gutangura, kandi jewe sinshaka kwiga, je nshaka kubanza nkakorera amafaranga, nkatora umugore, byose nkabikora. Mugabo wowe nkawe sinzi ivyo urimo. Ubwo mungu wuri n'ikijuju, jewe ubu buruhuko bwari bwandambiye, ubwo nariko ndasaba imana ahubwo nyene uburuhuko buhere nisubiriye kw'ishure. Nawe uriko uravuga ngo uburuhuko, ngo tugume mu buruhuko, ubwo uri n'ikijuju. None nkawe ushaka kwiga uzokuremwo iki mu mashuri? Ndonka ubumenyi bwinshi. Uronka ubumenyi bwinshi, aho rero nta bumenyi bwinshi ufise. Oya, ubumenyi sindabuduza, shaka ndonke bwinshi burenzeho. None nkawe wavyawe na mama wawe canke wavyawe n'ituwarete? None ko waravyawe na mama wawe ukaba ushaka kwiga, wumva uri umuntu uvuga ati tuje Tanzania, tuje gukorera amahera, dukorera ibintu nyene, twubake amazu, dukore abagore, ibyo dushaka byose tubikore nk'uko tubikeneye. None nkawe wiga ngaho nivyo bibutura, mengo nivyo nivyo wese ngo Abagiye Tanzania ubona bansumvye iki? Bagusumvye iki? Baguze kunu uru rusura wamenga ni urw'igikere nyene, heraba neza. Iyi si mbona ari igikere y'abanyamerika pe. Shamani nuko nyene we nta kintu twovugana kandi mbandanye mu kibazo, wowe ntushaka gukorera amahera. None we ajya amahera wakoreye keti yawe yose ko yakuririye karahera, jebwe nutwo nakoreye ko niguriye muduhuzu, ubona utambara ubuntu bw'ubutura nyene bwashaje. Urya mukobwa keti yawe ubu namwishimye, nta nama yandi mahera uzosubira kuronka. None wowe kuri konga ntabwo ndayamushobera nuko je ndayaronka, we kuba mwishura amafaranga ufise. None aya nabuzemo zino munsi nakuye. Iyi butura nenga ni ntuzanya ni igikorwa mega cicimbwa, iyi ni butura. Urazi amahera ahagaze? Iyi none ihagaze amafaranga angahe? 100,000. None we kandi baze iga rero kandi akubwire, we nyimba udashaka tuja gukura amafaranga, je ndigiriye. Mungu garuka ndakubwira, ishure ni ingirakamaro. Aba bose ubona batunze kubera biza benshi gusa. Muhungu, ingo twigire ku ishure nawe uronke ubumenyi. Ivyo nivyo kuguma uja Tanzania nta kamaro karimo. Wonyemerera tukaja ku ishure? Yego, navyemera. Wegende wegende ngo hano mani, ngo hano sinzi n'imana ikumpaye ingo. Utagikumbuye? Oya, ntayo, ingo twende we nta makuru Umpaye nabi. Urazima burya hajya arenda kubonye imana yabo, none w'ibintu. Ngenda kubwira urara kuko ni benshi. Bavuga ibikiri abo benshi bavuga. Wewe ngo ushanga wigira umuntu ngasura comedy ngo kandi ushaje, uri umuntu wowe wanavuyemwo, ngo ushaka ujya hit ushaje. None mwana, wowe birebye bazana imvu mbona? Wa ntazo mbona. None gute wumva ko ucwenda waraza ibintu byose mu karere ngo genda sha? None bakubwiye ko abasaza atajya hit? Oya, sinaje nabivuze. N'abandi barabivuga, kandi akahari karavugwa. Aha agahari kavugwa na byumva. None we genge, urebye iminsi wowe mbonye ngaha mw'uyu muci wo mu Kiziba, neka ndakwibariza, mbe wiwe iyo ugiye gusenga ukagenda wambaye ibirato bifunze, sawa? Stress canke intuze nyaya? Iraba. Sawa. Nanje nkagenda nambaye izi ndaru mbonana. None twese tugiye mw'ishengero ntidusenga? Twese tugasenga. Turasenga, dusenga Imana imwe. Sawa. Mbeho ugiye mu kirori ugasohokana umudemu muremure ameze neza, wanafise n'ingidi nyene atesukuye, ntimuryoherwa? Turaryohewe. None je nanje nk'ubu nsohokanye umudemu mugufi tukajana mu kirori, twese turyoherwa twese? Turyoherwa twese. None mani, kuko abantu bavuga purapura, je muranyuma simwe mana mani. Abantu nyene, abantu bavuga ivyo batazi. None Imana yampaye ubwo bushobozi, reka twe twaje nk'intu ibi dukora ni ibintu biturimwo hariho n'abantu bakiri bato nkamwe vyana. Ya, ni impano bavukana abantu. None gute mani wowe uca ugenda uvuga ngo wuzuza umuji wose ngo dimbuzi ngo sinokora hit? Sha, barabivuga kwera. Barabivuga, kandi ni buri munsi. Najya ejo naciye ngaho haruguru, numvise abaremye akagwa ko arabivuga ngo kivumbuzi ngo twamubonye nkakina amakomedi, ngo kandi ngashaje yewana, ngo ntituzi ngo nyimba ngo ngazokuramwo iki, ibintu nk'ivyo. None mani, reka bijya ntibimbuza gusumira urugo, ntibinambuza no gukora, kandi ntibimbuza no gusenga. Ahubwo rero mani, wowe mvako. Nawe mvako. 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 Urekane nawe. Mzee Kivumbuzi. Wewe. Yego diwe. Sawa. Wapi, nta sawa, nta. Kamwe muri muvyirugira. Urazi ngo bigende gute mu umujama ansanga ndimo ndisumira utuntu hajya aho ku isoko, harimo ndigira utuzana tw'abana, ariko ikintu rero kigiye kintangaza mani, uzi ngo ni igiki? Aritoye ngo nivyo ko ivyo bakuvuga ko none yarakosheje. Wavuze ni kare. Je naheze n'ivyo ari byo. None n'ubu bakakubwira. Rero kaca karambwira ngo rindire nzoba ndavyumva. Ndagiye rero, ngeze hano, ugeze kuri iyi hoteli hano ujya winjira hano kwa motari, ubona ko ari mpamvu jewe nukavuga ni burya numva umujama ambwira ati: "Wewe," ati, "none," ati, "ivyo bakubona ati jewe umutipa arambwira ko sinabihanuye neza." Yego, sindabitanga. Ariko ca numva ngo nama ngo je ngo ndashaje, ngo sinokina ngo amakomedi, ngo n'ukuntu ngana nivyo woko ndashaje. Sibona kweli, jewe sinubahiriye. Umusaza byose urashaje, sindakubesha. Ndakubesha. Ibintu byayo biravuga. Hari imvu mbonana nawe uvuze ngo ndashaje, niyo imvu mbonana. Nta mvu ufise, mugabo ukuntu we ubonekana ntuwo ukina komedi kabisa. Ntuwo ukina komedi. Mugabo reka ndakubwire ndikubwire. Je sinaguca nk'abo bajambo. Nzi abantu benshi bariye hit bakuze. Batanga ibintu byabo nyene by'amahiti byo kuri social media bakuze. Wowe rero nawe nyuma ari igipaji cyawe ushobora gutera imbere muri ubwo buryo. Je kivumbuzi, je kwangu, je hit yanje kuva nkiri muto nategereje ko jewe ibi bintu nategereje kuva nkiri muto, naho ibintu by'amajambo abantu bishiramo umuntu si umana. Abantu si abana. Oya, si kandi abantu ntibashobora kuvana ikintu Imana yakwandikiye. Wowe rero nimba nyine wumva ko wokina udukomeye nakora. Je nuko numva, kuko ndavyemerewe. Rega talent ibisaba ngo myaka, ngo kuba ngo umuntu ashaje, byose ni mu mutwe. Byose ni mu mutwe. Rero jewe reka ngende, gusa ureke kunywa wiyumvira nk'uko byo kuba ushaje byo birashaje. Ahubwo rero man, wowe mitende bugira, ariko ishavu narizi namwe tujya mu jambo, ahubwo sinzi ikintu. Wewe bonye ishavu ubwo ukagwa kino gihe. Ntacyo bakunda nibona, ahubwo wowe mitende sawa. Wewe poa. Yego.